Díomh agus bfuair géad fáilte isteach chuig What the Focal, podchraoladh a thugann Úrdail donna saineolaithe is síhíní is suntasaí do bhfuil amuigh ann. Is mise Ciara Ní É. Thosig mé an trá YouTube What the Focal hir sa bhliain 2017 agus é mar aim agam cabhrú le fálamóirí eile an teanga a cheadú. Leis an podchraoladh seo, bhfuilm cabhrú le daoine a bhfuil Gaeilge acu agus mííon lo bar fiabhs a chur uirthi, agus nar mííon linn fad é sin. Gach seachtain bíon sí sa chathír os mo chóir an seo is Studio Radio an Lithe. Cuirim se na crua cheistena onas gur féidir libse a éistúirí maithe, snas a chur bhór good Gaeilge. Bhíonn lom a bhuachas a gabháil the first na Gaeilge agus leis an folklór nua Baile Gaeilge as uiriocht dhéanamh ar an podchraoladh seo. Tám se tinal so scéal na saineolaithe seo chluistáil, agus tám cínta go racha sé chun bhór leasa freisin. An tí atá lom aniu ná Meidhbhín ní Úrdail. Tá fáilte is fitheród chuig What the Focal a Meidhbhín. Gur míle maigad a chéire, stas féhansa. Tá sé go háling tú a bheith an seo agus deir méid beag an frút inis onas go dtí gach duine cé tú. Ó Ghlaonmhair chundé Kirky ó Rúchas í Meidhbhín agus tá dlúcheangal Gaeilge aici le leithanis Mhéara. Céimí de chuid Choláiste Ollscoile Kirky agus Ollscoile Freiburg na Garmána. Léachtóir le Nua-Ghaeilge is í sa Choláiste Ollscoile Baile Átha Cliath mar bhfuil si ina thulamh agus ina Ceann Ábhair. Agus sin an áit ar bhfuil mise leat, dar nói. Se go díreach. Tá go leor leabhar fáilte aici mar údar éonar ag nóthaigh dúisina iontacha. Nó sé seo go cad seo dús fáilisiúcáin golóirtha ar ord caidáin acadúil ó Ollscoil na HÉireann. Suling mún ar mééis sin ar fáilte sin go bhráide. So tá Meidhbhín tofa ina báil d'acadamh riagan na HÉireann ó bhharrta na bliana fiche hain. An gradam acadúil is irde sa tír seo is é, agus deachché sin as an sór obair scolórtha atá chur i Gríc aici ar son na néachtaí. So mar a vis a go céirbhí tá is a goibh inis agus becóga meic is a goibh. So gur míle maithagad as teachtasteach. Fáilrát a chéire, míle beag heas an gcuide. Cai mé rá braham go mé rais sa rang. Ráhí is a ceirdeag nach rahí árágan se ag déanam na máisteachta. Godíireach grúpa an na fléisiúra beisibh. Bhí sé hénta go bheith fríd stúr agus cuioiníim go minic ar rudí tá fálamtha gom uait agus sinna fágur thug mé chuirde teachtasteach aniu. Gur maithagad. So tá imid leis an gceist ríhabhachtach céirdíad na huntrálacha is fearlaat in an folklór nua Baile Gaeilge. As nócha asma hasamh rán an tícín. Is brelam an focail mar hampla mehel agus tá sé sin le fáil sa focail fé pártaí. Focail sethe is stálim tá sé annaíachar lí an focail sin eistú go bíorla cé go bhfuil sé fé pártaí sa focailóir. Ach sálim sé mehel mar rud atá sais cuim sin sé teilech, cuim sin sé pobaldaine, sais agus tá mar a bheith tuiscint agus grá agus díseocht na líine leistíad an focail. Tá go bíon focail lena héana a bhéimart ó thaobh na fuimeige agus sin ceanna bháin a ránáin gan éon áras mehel. Agus cloisian tú leis i méarla na HÉireann ag a dtíine go háirithe i gceantar tuatha nar atá siad a caint, bhfuil heh mehel, agus mehel an son a ríis mar tá sé annaíachar an focail eistrú go bíorla ach chuim sin sé irid san rudaí díseocht grá don górsannacht agus das do dtíine bhfuil tú marúnt ina deanta go banósach. Is brada me an focail son. Is brada mé freisin. Tá sé spéisiúil agus is dócha gohfuil an miún sin fós ann faoin tú níos mó ná sa chair féidir daine ag cabhrú lena chéile. Tá ach fós braham héin agus táim sé marúnt inis sem mála tá ar imime na carach ach fós héin tá sprid anna láidir a meas na líine. Aber is céinim nar bhag mar isteachán tá osciún fi bliana inis ann agus ví ará sé bhíat an dalgadí an doras chun cóirleáir le X nó Y agus díatan. Agus is sólim is maithan rudéis sin go féidir leat go mrahan tú go bhfuil tú measc bhehel daine. Agus brahaméis sin go láidir agus tá sé sin le fáil darlam geantracha sa chathir chomá chéana. Go jazz. Okay, well, tugim mééis sin siar mar sin. Céir eile? Is brelam an focail dúchas. A ríis fen sa bhoclóir féin tú fen lipéad nó fen lemme heritage. Ach a ríis tá annachchuid a gceist le dúchas, agus is cínim chuir duine ceistem ar tamla hin, chuna eistú fáin focail dúchas ar smis néadar, mar tá irid san ríis ann, díachasú le mehel, dúchas an rud nádúrtha anat mar chuine, an rud nádúrtha anat mar bháil de phobal,
mar rinne a tógah an áit file, a dír file, rud atá nádúra anat go smúr anat, tá annachchuid gnéthe bhaint leis a bhacail dúchas. Agus is dachar, is doch gur bin an fáin ar ví a chuoineh na focail aránáin, focail de seahéad is socha go teanna jacarí a stú go bíarla. Níl tanní smóna é an astúchan amháin ortha, agus anna léirgus a se sin dar lumsa ar an ggéileann. Tá focail lán tá anna jacar iad a astú go bíarla brahan sé a ggóhéags gan áras ach sin ceann eile aránáin I chéire. Is sé spéisiúil gur luú tú dúchas mar is cuilumm bheith ag gláiste chamas agus é gábhlín déag díos agus tá árán acu smír agraí an Gaeilge se deanga dúchas féin agus cuiluméis sin agus goirt siad mu is a géine chu spríle dúchas ach ní raibh cead gon béle leirt agus bhí daoine rá stair agus si tin rá agus bhí mis saola chu sprí leis an focail se méle mar níor mé an. Sinné. Ach ar léitiríh tá dáin ag drína ní Cnéide. Tá dúchas godíideach é agus is tólam nuair a bhíonn tú pléile focail agus mar scríóir bíonn tú gcónaí is tócha mar scríóir bíonn tú is geolalas le síirse focail tú leis go bíonn tú síirseocht sé sin bíonn tú díreach an focail cearta aimsú agus duine mar doína is mar hápla gan áras bheith sí smaoineh bhfuil cad a chéim síon dúchas amachna bhéir ar ócail agus chuna siad aistrú mar ní lean úntasarm gombeach a le héad rán cumtha go fiile mar is chud de gnó an ile gan áras focail a úsáid le meas agus iad a léomh agus iad a ónrabháil is slí atá a chudig rud éigen inúil atá leistigúnta socha. Má tá spéisi géine dul caiitú dul agus leir agus é sin a léomh caiitú leir le dorína sinm cén ceann. Ó gas as me hasamh is nían chud teachsú a ní ag ní as hasamh nían ráile a chéire. Ná chuimí nás cíos frio agus si nána cnachan agus ar aon o go le. Ceanú an eile a rihin lem ná an focail taisce. Agus a rís tá sé le fáil sa focailóir fé drain sé sin mar bhríthir rud a héasca nó mar bhríthir anim gan áras an rud a héascan duine an taisca a dhéanaan tú. Agus is caiinlam ar léochtaí chain rain fliantó hen Joe Steve ó nachtain thug sé léocht an sco agus ceannas na focail a dúsáid sé gan bhí sé caiintear a dobar agus a bheith tíal ar a dobar agus sin an rud a bhíon arsúla an scríóir é héin gan áras bhí sé caiintear héin agus bhí sé rá an gó atá ag an scríóis in éontangan ná dulgadí an dobar agus an san taisca dhéanamh agus sé bhí geiste Joe Steve gan nám ná an scríóir Gaeilge a bheith dírig gan áras ríis na focail chearta aimsú agus go gahan duine dal isteachán héin agus dulgadí an dobar agus an san an severis tangan atá sa tobar a bhaine leis an Gaeilge a héasca agus dúirtam héin nach sé sin go hálinn. Fiúháin mar íhá digan tú sprála me. Ní raibh sin cluiste gom hána má bhí ní cuihann mé mar. Agus tá sé sin spéisiú leis a chéir mar tá focail sa tanga atá ná hainóchtaíine nach na hainóchtaíine mar a ní bhaineann se an saoil a hiile. Fiúháinna focail mehel inis mehel ríis dal siar bheith maithir a caiintear a mehel lebir a musa agus má bháthir mar hápla a me fá a buint bhóna. sé sin an mehel a bheith chaán an grúpa agus rís tá focail ná húsáit a héile sa teangain mar níl an tansaile a harú digan tú agus rís an focail taisca rís well is tóchan abach sé sin ásáid gin cho go banúsach as tócha an jab bheith gut ná dalgarí an dobar an bucéadisce agus an tabar a héasca digan tú ní sé sinna gceiste hiile sa taile tagin. Táúpla sampla gom de héasca ag téasca cré sin slústáil agus seo ceann is féidir lomsa úsáid ag téasca prátaí. Ó se gandát fi siir so mé sin le ag téasca fola. Tásúlagum nach mai Tásúlagum nach lei sé sin gobrach a chéirde fan leis de prátaí. Ach se nuair léimi ar dús téasca a háling méid meid sé buintach le téas. Ó se ní ha téasc focail eile godíireach agus cadí na botúin is cotíanta a chluisan tú. Agus ní bhhailm go measach daine is go míach feis a géistecht chun go néanach duine deúd sin rud anna háach. Ach arú cín cosúla aber an teachtain se caite
chumaigen bíon an cléine an líine an CH chur isteach an son. Is tá sé sin rócheartú nó hypercorrection tá bon an son. Ní léon séhú an son ar a bhacail caite, an teachtain se caite. Agus déad mé sin leis na daltaí tágam leis na micléine tágam ón géad bbliana aige gin tú. A chur chumaigen agus tá sé álaigh agus mé caiint son mar hampla an Nua-Ghaeilge New York, Nua-Ghaeilge, a rééis an sí tá sé ach níl an sí sin séimhethe. Uanta bíon an cléine ónan séhú chur isteach ar an sí nuair nafuil sé ann, mar sin ceannacha. Nílas go an nervmis an bhairméisteach siar le rudí fálamach an nervmis. Ach se caite ar réintlí. Agus ceanile a ríis nar bhíon daoine pléilem ó hebh rifost agus mar sin. Agus cíochanín beidir an letir nó an riomfos leabhair, right? Leabhair. Agus an son beidir go bhain freagar ar nás gur mína amach a bhéhín as na leabhair sin álas gur ólatán, agus ní hean éair sé tá an ó bhanús ná an focail mían, desire, agus an táirthach uatha atá ag an bhocail mían ná main. Ceart go leor, nís tá an táirthach fós a gcuin go ghramadaí ach ní ag cimíad an tathróir ar na hanimimeachil go dtí frásí siúcathe áirithe. Nuair a deirm siúcathe tá kind of petrified, agus ní héagúil gombeach agal an damhaine chuoine ach frásí atá seanna bhunathe sa chaint, agus sin ceannacha mían le main, right? Agus an le leabhair, mar sin dá meach an talar an bheith míanta. Ceart go leor. Ach sin ceanna a bhfuin an gáire asam mar ní an son Dúirm hé bhfuil ní dúirta da bhíanta bhfuil is bhenach mí an bháin gotíide ché. Nu a dí sé fósa fanúin le leitrecha agus córagas Meidhbhín a chara, agus dúirm hé canna héh sin canna héh an bhír gaiileach tééis riimiis a chara ach an son ní sé riimiis Meidhbhín. A bhéhhín a chara, nís tá an gaiileach gan áras fé bhrústócha an míle mar ní sé goine héile sa bhíle sa dátanmh an bhí sé an gan áras naim se Shakespeare ó Romeo agus mar sin dá. Ach ní mé so níl sé a gin sa réalan inmh ní sé gon go leis céil sa bhíle inmh mé a culpa tá sa réalan. Agus táim se fós i measc na seanna undúí beidir a tá anna láidir é sin. No dúir cuairrmaigh brannach é bhí sé an podchraoladh. Tá daoine ann ar chúségin, well teigem kann hef cén chúsí ach nadidir an álaigh bhfuil sé fashionanta nó tuisc a ríis tunnach ar an bhíorla ach péisciile tám seanna láidir tá sé gaiimeach fós an na háach sa réalann clúigí leis le Úrdail bhfuil is agad. Ná mar hampla le tanimse a chiaire tá sé sin bre ach mar hampla dá meach duine cosúla tá sé dechar a bhfuibh mar hampla dá meach tam an a tam ceart go leor go bre ach an son le fergal a argal caiileann tú an F an son sinné a hálíonn ach a cháde sé vítere go dtíire ché. Ná gan dát ní féidir go a héhú agus nuair a hanú caiintle duine ar an áine a bhí bheith an me bhfuil bheith an tú ní chlásin tú go minic le hanim nach a péiscéil le hosnaí ar ruta. Sa mé áine sleaníonn sé isteach. Sin rud ach chuirda mé scríomh. Ó gan dát ócós cé nach nerm sé becorda mé scríomh. Nó chuir isteach camógin a léiríonn gúil sé seaamh. Go dtíire ché ach níl rééis agus sin rud a deirm le insna rangana ní honan séhú agus an letter H ceart go leor mar sin buinean séhú le cuasí foiime mar sin nuair a héhíonn tú sí sé bhíonna gut na chu a chiaare ach má tá gut ní féidir gut a héhú sé bhíonn tú cúnsan mar sin má tá caiint le má cholachaí anna san UCD ón Macavai a ón right tá an son nó a Allen nó Alistair nó Péradé a Eileen sé sin le rá ní féidir guta a héhú. Léon bhfuil go letter H leis. Tuigem. Right? Ní féidir séhúchar ach I gás anamnacha gailge a rénos ní churthas a Gairmeach iad nó ní féidir iad chur sa Gairmeach a tam so churtha an ann ach ní churtha aon rud a bhaim ar an anam féin. Ní churtha ach mar hampla tam díar agus smaoine bhfuil Dúirlumm tuisnach anam Gaeilge ó ceart é pól
Nar cuairt am an ai. Céú sin le ná chóir. Nílim chuní anamnú. Well, ní le héidirú da agus is cóir agus níor chóir ó hebh na teangan de, mar jo tú caiinteoirí a déirthaigh rud amháin agus caiinteoirí a déirthaigh rud eile. Sin is tá caiint ar bhór hanga, right? So mar hampla ní fumsa atá ará dá néirthach duine Abermis más félan bíar lúsáid, I don't eat no gravy. Right? Deirtar éis sin gnáútha sa chaint, so ní marrá tá sé sin mí cheart. Níor féidir le é scríb éidir ach sin scéal eile. A gás muntanga ar chum na Gaeilge, catá árá go chutíanta meas chainteoirí maithas a Gaelta chum a gás. Ceart go leor. Snéidir rudí is tócha. Ach chun sa hána mar éis sin rudí táhaing. Well, víos ará, so ar dúis Dalamíon a fóil le ai. Okay, so má tá an tanama tosúla Tanam Ghramadaí agus ag tosúla gota fóscurmid an má tá sé Gaeilge fóscurmid a riimiis chudin sé churmid éon rud a bhaid mé an anam agus bhí rud ag an elegam. Bhfuil is a go sa cén fá nach neantar cuilú ar anam na cad na man. Mar for a bhór mór acha táid cail hena féin, go dtí roinnt bheag acha cosúla siún, ach an tanim siún go minic an tá siobháin an muidir fór siobháin, right? Ach go nádútha a chiobháin ní chail ófáil sin, ach dintar é i ganúntí áir mar hampla i ganúnt Abermis go na mara déir fé a chiobháin. Agus tuigim dintar é sin go hana lógach mar go gailítar animnacha atá lehanna nere sa siúla déirigh péiscéala cosúla pól nó ach mar sin déirhann si go nádúra a chiobháin agus déirhann go nádúra a hiún ach tá nghailteachtaí eile gnéirtar a hiúin agus a hiúáin. Right? Agus ní déirhann go brach go sé sin mí cheart. Sin mar atá sna canúin tí son. Ach a mo chud se Gaeilge in Gaeilge na mún, right? Sé bhecha gom ná a chiobháin agus a hiún. Right? Agus a bhaidréad di seo. Mai réad nó muriad brathaí sé a chanúnt. Agus míhall a bhí híl. An ahraíonn sé sin ag ahraíonn a bhí híl. Ja, go dtíach é agus an ahraíonn sé sin ag brethir cé áta na bhfuil tú an néirthach daoine a bhí háil in áta. Ní a bhí híl a déir batlame níos ní mar anna deirtar beidir go néirthach den éigen am san sé éistú éigen ó fan second deirtar sin in áit. Ach is aitlumsa chuir mé mar sinne a bhí híl a déir an gnáúra. Okay. Yeah. Jazz. Agus fóstá is doch go fós ceist ba mé géisteach siúla seo agus ba mar cén fáin ar chuirchómiad achan san bicinnti ag méid le nuair a déirtha tú le dabhéin go scrífad san náisiúta san agus go mí agat on bhí an Okay, so Sean in the botún cotíanta bhfuil inrad an count san díirech an rud bhile a dhéanamh. An rud ismaile a dhéanamh, an rud bhile a dhéanamh, mó caníalach nó aimse chatte, right? Nó an rud bhilem é a dhéanamh, nó is gur bhilem mailam é a dhéanamh, aimse láireach. Ná déirim mar sinnétá ganúntí áir agus sinnétá sa chaidán ach gnáúr an Gaeilge na mún deirtar gur, beidir sé cloiste go bhaim sé chéire. So an rud a déir ná an rud ismailem a dhéanamh nó an rud gur bhilem é a dhéanamh. Sé sin ghfuil an réamhhacail an sanna got é agus an sanna bheith gombeach clás bhfuil gombeach fuirim indíireach na coppla an sanna got. Right? Meastar suas iad san, tá sé casta agus an rud a déirim leis na rangana bhfuil fágam de sach chuir amachchan san ebh mar déirfa agus an fágam ag tógad sé reint am díireach lugan do súisteach ag an tú agus an san film í sé agus do réir chéire. A tá sé annaíachar mar cloistear bitar am measc an tamar fad. Ag an tú? Agus tuisciúil sé an rudúirtún sin an rud ismailm I'm se láireach an rud ar bhilem é anmh. Sinné. So tuisciúil sí cógáirla na chéile agus sinné. Well, tóg mí an aimim se láireach ar dúis. An rud ismailm a dhéanamh nó an rud mailam é dhéanamh, mailam aimim se láireach. A aimim se chatte an rud bhilem a dhéanamh nó mó canéalach nó an rud is cuma an rud bhilem. Aimim se chatte. Nó mó canéalach. Canéalach na aimim se chatte. An son. Okay. So sin an bhír chuoinesta díreach is fuidim chuoinesta na coppla. Na coppla. Yeah, so tá an dáir a tactic chéile an choppla. Cílíonn sin an rud céanna. Ach má táúchan an rud ismailm a dhéanamh go bre ach an rud mailam é a dhéanamh. Sé sin má táúchan an réamhhacail a bheith got é a tagart a rud beag fuidim indíireach na coppla an sanna got. Sinné bheag nó bhór. A chumire sí seachtain na oibre. Bhíonn sé níos éasca é
haú braham nuair derm gur. An bud gurhálm. Well gur fé mar déirm sa chaidán nó a ganúntí I gúige mún ar a gur, right? Sin ní fuidim indíireach na coppile. Right? Fuidim chinas de indíireach na coppile. So má tatúchan an idim sin úsáid an rud gur bhlumm a dhéanamh, a tagad siar do rud. Okay. Right? Nó an rud is meile a dhéanamh. Fágamach an forrainim. Tá sé chó sin plíle sin. Agus níl sé sin plíine. Is cuihanlam fós bhéir an Ollscoil. I mean, bhí tú caiintean sin bhí an chuí nach mín tú ag éisteach le botú nó ag géirí daim siú. Ach inar riad seo an fágóil an podchraoladh seo ann, tá daoine ann tá géirí feosachar ar go Gaeilge ach ní féidir bheith freistal ar ranganí nó níl siad san edicus a heile agus nuair bhí mé déanana na mástruachta agus ag déanana na céime, bhí mé gcónaí a fálam mar bhí daoine ann im héal na leachtóirí ar mé an braarthú. Agus is cuihann an fós gnar tusalam dúir mé chunastá agus just stop tú agus dúir tú. Ní féidir chunastá rá gan tú ará íag. Ach más mála a bheith gunta is féile chunastí ará agus chunastí. Bhí mé an sásta mar deirm se chunastá le gach. Well sin a rí sin rud a bhainean beidir le drám níos ógan á mise agus tá sé stig le tamil tá sé fashionanta. Díirecht dása go persanta ní léon bhrí dar lumsa péiscéile le chunastá, mar an cheiste chunastá what, chunastá an bord, chunastá Ciara, chunastá Mícheál, chunastá Aimseir, nó chunastá sí. Ach an trí an son, sin an irim háite atá annach tíanta an na mún, sé sin gohfuil an forrainim agus an fuirim an bhíthir istíg mar réan idir amáin, right? So chunastí sa bhún sin chunastá tú. Agus bhí mé an hásta mar an sin bhí golóir árágam agus an méid seolí céile. Ach tuigh mid ar fad is féidir le gach duine bheith ag sprí leis an teanga ach chaan sé lom dúir gur chuir tú a smíanamh mé se chunastá nílam rá aon rud an son. Well tá slíán leis darlam chun duine cheartú agus bím se gánaí smaoine bhar sin mar níor bhhaile duine ghartú. Tá sé sin anna háchtach nó níor bhhaile buint óbhanín an té atá fálam na Gaeilge mar ding tú is úntaach an rud ag bhfuil séime go duine sa Gaeilge I géadúir agus aber dós a go persanta aber chuir mé mar sethe agus tá go é sin tá pósla Gearmánach agus láir mí Gearmáise go baile agus gan dat tá mo chud se Gearmán well tá sí líofa ach bín bearnaí agus be go gcónaí mar ní hí me chéad hangaí ach éistím le me chéile agus leis na Gaeilge sin is mar sinna déirfáid sé sin agus uanta déirthaigh an té an rud a bhíle rágat agus má tú a géisteach déir si díireach an rud a bhíle rágat agus an son sin slíchan duine a cheartú más féile lei sin idir chaimíní chainte bhfuil is agad ach agus is cinál clifé bhín tú cinál de hir a chur leis an méid gur féad le rá. Well nuair a bhíonn tú fálamt aontanga darlumm tá slíchan éisteachta ann cafa tú bheith gcónaí darlumsa tá a bheith a géisteach le tain is tócha. Now ná ceapach éistóiríonn sa go rud sais anna áte seo ach gan áras caihan duine bheith sais nádúr agus mar sin ach fiúháin nuair a bhíonn tú mála caintóirí eile beidir a bheith beidir níos fearna tú a ní me caint leatsan is tóach do go gin áalta go me fá géiste is mar sinné dinge tú mar tá cleachta anna háchtach ach is tóla má tá tú fálam na teangan nó éon teanga be tú dírig beidir céim a bhainte machchatáig an duine atá a déanamh cumarsáide leat bhfuil is agad so má bhíonn tú díirecha a caint le daine le bhéal sin agus rís ná ceapachtaína gohfuil cáinansa ach má tá tú caint díireach le daine nachhfuil an Gaeilge chomas an nó atá a bheith nó bhór an le bhéal céanna leatsa be seanna dhheachar fás fanna tú ag an levéil sin diggin tú agus ag an am géanana be ceistena teachú a gcónaí agus chuirna ceistena í sinné dhéana se gcónaí a chéaran ar bhí tú a déanamh na máisteachta chomá aber ní thug a géana athhrú muna gurtar na ceistena agus níle le héad a rud agus ceist amaideach ann darlam. An bha? Céird eile. So éon bhotún a bhí ort ruige as do chud cainte féin. Well, dála mí san Gaeilge well sí me chéad hanga í
agus is cuilam nar a bhí an óg nar a bhí srábhlíonn nó tí bliana dhís agus bhí mothg le maithir sa gharí bhí mar a scoban na lóg nó a mar sin agus is cuilam fós maithir árá is cuilam na stepanna os cóir tí is cuilam arálam a bhí hín bhiste leat dá dócain an scóp nó dá dúrfáin scóp dom. Agus an rud a hasasta go marrá ná go bra túair leat an scóp agus an rud a dúirt ná is miste. Rud a bheith ná dúrtha mar bhí ní ramar maríonn sa Gaeltacht agus bhí béle timpplair agus sinné déirfi gan ná dúrtha bheith an freigar dearafa sa bhéle dagin tú. Sa sin ceann agus níidir a raibh sé go achas tócha go raibh achas cuilim iníanacha mar féir a limanach lárann siad Gaeilge go baile agus is cuilim an cailín is óig an nasa nar a ví a chuceiste arás mohanné sa fáirt nuair a dhéanam arás sin goil an mún a raibhtú agus an freigar a furas bhaithe ná rás. Dingin tú go nádúra an éidirm spleacht an méthir an san. Táim cinnte raibh sé sinna goach ní caoin me. Agus tá sé spéisiú gur luú tú an rud siad miste agus tá sé ar nós cuma le an cuma leat. Godíireach an cuma leat ní cuma. So miste cílíonn sé matter. So an miste leat, does it matter to you? So dúir tú Do you mind? So an rud a hasú well, gandát, I don't mind, dúlta savír le chamá, gandát, ach an cuma leat is cuma. Ach mar den tú ní cuma, seachtain, ní cuma le man éair, no. Ag tá bíonn siad measca suas le cuma. Bíon. Ní le ná defaracha teangan dáiríireh a ber sinné mar tá a Gaeilge. Ní leon bhíú eile. Tá rudí nach féidir bhíú bhfuil is a gut. Sinné mar tá. Rudí nach féidir bhíú. Ní creid mé seo. Agus cadíad na codanna is dacrad in Gaeilge don agallamh dar leatsa. Well, an rud a bhí a gan níos túiscin san an chlásal cuioine. No. Muidir dul ach níor bhhailm go gapach daoine bhfuil is go. Aber láran daoine ar deisiil gineideach agus mar sin ach lí tá tuisiil gineideach deirm se gcónaís na rangan a fiocht tá na mílte focail lánach má féile an pátrún a ahant beg leat. Agus tá pátrún le fiscint instadíoch lenta éanaar, ní léon áras mar eall sin. Tá bhir a chuig gáin be casta mar tamáineach beidir níos móna, grúpa bháin isteach sa chuig ceann agus féidir teach timppla sin. Ach, I gás fuidir am chuoineasta na mríthir an choppel san áirih, tá sé sin annachas a ceart go leor, tógann sé, ach tagan daoine timpplair, más féidir tá sé mar bheith falla hógant bloc ar bhloc agus tagan sé do réidir chéile, bhfuil is a got sin gné anna dar lumsa anna jacair dálamóidí mar níd sé chócasta san sa bhíorla chun gás. Aber túir mé sampla más féidirlam an duine a bhfuilim a caint leis, right? An duine a bhfuilim nó go bhfuilim a dé an gnáúir sa bhún leis. Sé sin hir an an san sé tágat ná an forranim réhhocalach, right? Sé tágat sa bhí an rud a léim go minic an astí is struchtúí mar sin ná an duine a bhfuilim a caint le, right? Ach sin go ddíireach tá sa bhíorla. Sé sin forranim sin plíomhíon a go sa bhíorla. Tuigim canna héamh go scríonn daoine sin, tuig ní an áras. Just le bheith cíine mar seansnach dig daoine forranim sin plí. The person I'm speaking to, let's say, or with, right? An rud a déirfá sa Gaeilge ná, the person I am speaking to him or with him forranim réhhocalach an son. Tá sé defrach leis sem méle. Tuigim canna héamh go scrífach duine fálamóir an réhhocail sin plí, an duine a bhfuil mé a caint le. Because sinné tá sa bhíorla an réhhocail sin plí with or to, not with him or to him atá sa Gaeilge. So sin ceann. Duine le na bhfuil mé a caint. Ja, is féile é sin ará chumá ní maiile dín áir an struchtúr sin ach ní mis céach má. Ó ní anim nómen. Le cinsáis duine. Ní anim nóme. Ní léon dacrocht a gom le sin, mar tá sé sin cóngracht am níor, the person with whom I am speaking. Now, ní déir fás é sin gnáútha sa chainte déirhan here, the person with whom. Fe fás smaoineh má tatú túr cainte beidir nó óráide, tá an réim bagáin beg ní síirte, but the person I'm speaking to. Ní bhéon fiú smaoineh sin na méile, mar ní smaoine mar chuid. Ní gá. Ní gá, agus is cum mai an botú na méile. Ní gá. Linghail go braham an ammantí má chum sa chuí sin é, go sé níos éasca arm
fis bheith gom an bhfuil mé Well, mar leanan sé patrún with whom? níor hin lena táme. Ní háló gan dát. Domsa tá sin níos éasca anmh mar sin. Gan dát, tuigim, godíireach. Agus ceann éile tócha, well, is tólam bhfuil fuimeanna na Gaeilge Dachar, tá Dachar. Agus deirim sna rangan chomá, bhfuil is a go dírig an bhfuimeanú, mar muna níráid tú an bhfuimeanú gach seans ná scríomh tú garte. Right? So tá na defricha sin sa Gaeilge idir lehan agus cail anna háach. Dugan ná aíonna daine le cleachta an CH agus orintanta bíon daine fórsáil an CH, ní mór ná go measfa go raibh rudéigen sa scór nach go gomacha a hún na mar sin. Agus tá sé difriúil de CH cail agus tá go ddíireach é tá cearta got. Ach stólam daríirih an rud agus ní mailim bheith róheic nuúil na héistóirí tásúla na fuilim ach darlam ceantas na fuimnas Dachara ná an ár cail. Mar ní becheart a riine darúdaí anna bhar ár an litir ár. Ní ár an échare ach má dean tú écasúla dí cail tá tú níos congurí. So mar hampla an focail tíd, right? Tí I fad ár. Now ní tír é sin an échar, sin tír as bíirle, you know? Don't cry for me Argentina, right? Tír, ar tírdot, ach tíd. Agus déirim le daine fíocht den darúda an ár agus smínig ar dí cail. Tá tú bhd é níos congurí an bhuaim Gaeilge an son agus le hemecht aimsir tuca sé, so má den tú tíd fiúháin. Tá tú níos congurí an ár cail ná tír. Right? So tá nóir nithe sin tá siad Dachar gan dát mar ní na fuimna sin a gin sa bhíorla. Ach tá si tuigim chuna héamh go meach sé sin Dachar a riine. Agus is cuihuilm actually sa rang leatsa gur bhearrig tú doing nach mín an or cailán ag tús an nachfuil. Ró. I mar chud se Gaeilge na péisceile, right? So mar hampla ucht a róte. Ní déireach éine ná ní mar anna déireach éine mar beidir an éireach go le scíal. Ach dugan ná chlasfá ucht a róte tá ár sin lehan. nó ró dán cheanní riir dáin ró R-E-O go leis céanníad fad an éachránach R-E-O Jo, ná tá ár cail sin I dús an ocail in ggéil an chléide tá, right? Ach anis se in ggéil an chléide ach dugan tá an frása sin dugan an úsáideach mar gach seans go méidir gúil daine anna déiriche ach dugan agus darnoile a ríis aber níl ó cailin sin. Well tá ár sin lehan mar hampla an chur go riine, so cloise tú a ríis nó a ríist fiúáin ach I mar chuite go í tá ár sin cail a ríis. Right? Bhfuil, okay. Tá, a ríis. Níorvis go ní dónam gur wortmééis sin mar haíos a ríis. Okay, well. Is cuilam freisin agus well, ní hénach tá sé lehanna gail chur go riine. Okay. Well, so ní hénach cóir go meach sé. Mar sé lehan na Gaeilge íomhráthig. Tá bhí mar ófragur as ma hasamh déirhin ná foiil ach dainó é sin agus leisút. Is as an áit sin do bhí hanair sa líle. Ceáit as an glán. Ó go hálan, yeah. Is crílam tú bheith caint strong freisin ar chósaí fearíochta ag caint faoin ó a bhíh tachtasteach as is toch Baile Átha Cliath has gur daine rá bó in áit bó. Tá rud sin rud atá anna háta sa Gaeilge an rud go dútar guta glán nó a pure vowel. So má dearn tú bí ó fada guta glán bó ní déáir diftang sin an éair, right? Cad is diftang? Diftang se nar a hosníonn tú le guta bháin agus tean tú steach an guta eile. So mar hampla in Gaeilge bhla clia, you know, you know, ní guta glán ó go nádóra bheith a gomsa a chud bíarla, oh my god, right, ach tá an sin tá sé stig le blianta ach ní guta glán sin is déáir má éistin tú éistíon tú letain ceachta an dáin ná tá dhéanamh tá fórsáil a dhéanamh sanna gom go gláise ach ní guta frustration agus is cuiinem fiúháin fós you know, it's fós ná tás go bhfuil sé fashionanta a míorlan na héan in áit na áirithe sa tír ná déirfá you know the bow B-O-W you know the bow tie but will be the bow tie you know tá sé fashionanta go háirthe measc grúpaí áirithe ach
tá an go a glán sin an háach sa réan fós. Darlumm? So dé ar be cóga meid sin de anam se Ciara. Ciara, se, godíach é? Ciara a déir gachtainine, Ciara. Agus an meid sé in siomha. sé sin an tanimina tanim siomha. Siomha? Siomha, tá dé áir an sanna go. Siomha. Mar tá iní go ag me gur fór. Den anam sin agus bhí siarálum le chunastarta Shiva and I was like, no, níos dóilm gnéir Shiva. Godíach é. Déanann si an iireach, so níos tá sé gom ar an tafad agus is féile mé. Well, sin rud leis na hanimnacha agus is cíine maigur fúrcha, bertcha tá lena yoga co, well, níos choógan is go leis scíal, má chlosin siad me tá dramaháin agus tá cailín bháin idir tá sin an Ollscoile ach animnacha aránú dagin tú níorhile ná befi árá gart, is go darlumm. Well, tá siise tá gom nach níirí chohanna garte a gur leid tá siise chu. Godíach é, godíach. Agus tá líise. Líise. Agus bhí sé spéisiúil bhí miad ar an scóil in Gailge, is as méo dó, so bhíonn sé ará gart an líise. Líise. Agus ru déidir in sta rangan chumá mar hampla guta in éidir focail sa réan is mar nó mar ihe defe, so líise. Se. An rud ná dúrtha sa bhíar le ná sin fá an tanim síle a deirtar de sílas, right? AGH fiúáin, ach dáiríad an guta in éidir nochar an son is mar nó mar ihe, mar hampla ide, nó síle. In éon ocail Gaeilge a chuigníon le guta. Ar hota. Seachas guta le fada air. Se. Agus sin an é sin an schwa. Sin an schwa. Third schwa ar sin. Godíach é, agus symbol de sin ná íbal na sciún. Godíach é. Táine gurí dul sa tóir sin. Ach tá sé sin an spéisiú mar gomininic anna chud doing like bhí mar arscáil agus bhí na múntarí rá isca agus na rudí sin agus fálamíonn tú isca agus sin busca agus gachard agus dréir agus tú a fálan na Gaeilge sin caiid tú stoppa agus isca agus na rudí sin a álam. Godíach. Agus tá sé dachar gus bhfuil éí eile tá náhan dingin tú cleachta ach diaach cleachta rud tá cleachta agus cleachta ann dingin tú diaach sé rud a bhuaanú dránós a bhuaanú cosúile nar bhíonn tú tmáint má tá cleachta má bhíonn tú cleachta he rud áir héanú nar bhíonn tú tmáint tá sé annaíachar é sin an son a Harú agus is álaigh a gás na teangan. Go mí maigad, ní chu mé héile cean a faoi cuasí fearíocht mar leis an seoirfáin é. An bhfuil éon nach cainte haíonn go bhfuil leat nó focail. Nach cainte sé sin bechóidirí úsáid níos minic céad. Is brelam sa rudí cosú le leanar de láimh mar hampla. Leanar de láimh, sé sin tatú déanamh go húntaach ná túr suasan is. Leanar de láimh, nó dá me fe caint níos móna lean ar bhúr láimh. Nó suntasart. Is brelam é sin, suntasart. Bhaintach síoch níim riomfas mar sin. Se chuid mé sin ó Carolum. Suntasart nó suntasaribh nó tá Carolum agus scríonn si gan ghramadaí. Scríonn tá sé sin, tá sé an scríonn sin chumá gan ghramadaí. Sé sin tá sé chumá go bheith gáidí ná bach leis an ghraim. Chu díot an ghraim. Tugann tú? Ag bhrasgur sé cógramar sin mar níl tú rá suntasart ach gan grúim. Gan ghramadaí. Tá sé go bra. Go raibh tú nódra. Beidir é Ciara, beidir é. Nó Tarsláán, bravo, Tarsláán, yeah. Nó fáinne óid ort. Cílíonn sé sin Tarsláán chumá céanna, fáinne óid ort. Agus an bhaineann sé leis an bháine. Well, ní leis an bháine áirithe sin ach de hálófa an smaoineh atá leistíir de sé sin go me tú sábháiltha ar bhaithe lei sin. Nó sé fógraí actamil. Ó se gotíireach é. Má húbníoch ní sé sin gotíireach é. Fáinne óidart. Bravo sin. Bravo. Bravo chumá céanna. Go jazz. Se. Is mór é buchas beagán agat. Is mór é buchas, gotíireach é, cabhail sé sinna go sin hís faoi ihre sé. Hís féidir sé. Ó se. Am leis céanna is mar dhéanana cúpla. Ó se, is mór é buchas beagán agat. Sé sin dá néon fása Daníon hin sé rud agus dearan tusa ó gur 1,000 maithagat a bhéhín, nó gur 100 maithagat a bhéhín. Déarhann sin san leatsa arún naim dé is mór é buchas beagán agat. Sé sin ará níor dhéanas ach beagán, ní gáit gur 1,000 maithagat nó. An rud atárá go bunúsach ná tá sé go bre, dhéanhann é éanúir, níor dhéanas a feic, níor dhéanas táda mar a defa. So tá tú go bre.
Mór buchas Gáin agat, sé sin tá a numar go buchas a chur an nóla agat don méid don magán a dhéanas ar do hon. Tuigam, sé go das, agus cadí an nachchainte is úsáidí sa tanga? Is meinem do an nach hanna kainte seachaníimiad goáide ins na rangan a ríéis deirm le sanna bhíon instaléochttaí úsáid a chud goil na féin agus ná bach leis na kainte más féidiré, mar diaachchan eiste bheith brach le na hanna kainte nach meach go náúra a chud kainte. Achas meilem cean cosúla níart go chud le chéile mar hapla ríis. Tugann sé sin ar neis sin a ríis go dtíon mehel a dús na kainte. sé sin nuair a hagan drám daine le chéile is láide a bhíon siad dá rééis. Mar sin nuair a chur an daine le chéile is an sonna bhíon an neart le bra le fiiscint. nó I damta chéile se has treise sin an smaoinmh ceanna atá leis sé sin le rá ní héadna leán smínig go John Dan No Man is an Island sé sin tá gágan le daine tá gágan le cabhar tá sé ócé cabhar a lorug agus an son I damta chéile se has treise sin. Tá muid filt ar an mehall ríis Godíireach. A bhfuil bhéirlachas ar le chur an séir tú? No, beirchas bhí granmhar a taglaiste go tarna bhíonanta. Well, do ná ní chuir an rudí sirme nó ní chun siad astam ach ní meile méid a chlas nó go háirhéad a léamh nó iad a lé mar déir féin ar chorcaí. Is fóla mé rácht ar mé an óráin. Ní chuann siad sir is doch anna chu daoine ach go bháin tuiscúil Gaeilge níos fearr ann déadá úsáid in áid. Godíireach. Mar hampla tá sé cloiste go déanann sé sin cíal ón míle eisiúchan díireach. Sin cean mór. Ní meile mé. Úsáidir go minic. Tá gom ach tá cíal le sin a dearfa an náúra sa méilen tá cíal le sin. nó ceannach nuk léan san beidir bliana hin tá réaltas a ní a lá den scéal nó a láha má hasí ar rá mar sin. Rís tócha chéildíireach as an míle. So lír. Denna bhean anna chóramach le nachhanna cainte ní sin siad go náúrá hang bháin gotí tan eile agus mar sin fiúáin sa bhíle an frás sin to wash your hands of something ní go litar atá sé sinna gceist an échar go mefracht ar caint ach ní eistróig an bhefar sin isteach I danga eile chuildíireach well ní ablion sé sa réil an péiscéile mar hapla. nó rud eile an bhfuil sé sin mocheann agus an bhéim ar an mo. Ní gnáthach a bheith an bhéim péiscéile ar an mo sa réilen. So an é sin mocheansa a déirfií. A rís na híorhír na treise sin. Tá anna háach sé sin mocheansa. So má deirm sin mocheann, tá definidir sin na híor agus mocheansa. Ní rathraigh mé béim mo rutha. Ach tá an hir an ere léirú gúil treisiú an son. Sin an fágúil an íorhí treise sin ann sa réilena. Now, tá go an chun na mara go gurtar béim for animach a persan mar hampla óhí sé tá sé sin nádúr an chun na mara chum a gás ach go nádúr a chud se gan óhí sé. sé sin ní chuirfií béim ar an bhar anim do an ná. Right? Agus sin ceann beidir a chuir. Mar sin do meachtain rá leat, aber I méile do meachtain rá. You weren't there. And I was saying, I was. Ó vís. Céin áta mechan. Ó vís. Ó vís. Ó vís. nó bhí gan dat. Bhí gan dat. So ní I gona mar der tar bhí mé beidir. Ó bhí mé. Ach ní bheith sin a got. Aber ní bheith. So churthá rud ag an breise leis. Se mar hampla ó vís gan dat. Ó bhí go dain. Go dain. nó go devin. Godéireach. Bhfuil éon bhí hiiscintí ar le faoin Gaeilge chluistear go minic. Stoch an rud a luas níos túiscin son gur bon an séhú agus héit an litir héit ní onan aber buin an séhú agus orú le cuasí foiime ní le cuasí litrethe agus meastar soas an dárad. Agus canna héh go agan sé sin chuna cuioine tuis go gur an daoine héit le gota? Ní lánachtíireach mí hiiscint ar chadas séhú ann agus chéan tú uanta leabhar ghramadaí tóg leanan héit X nó Y, mar hamplan bhí Gairmeach tógann sé héit in dhéag. Ní hógan leanan séhú buine sé le cuasí foiime. Right? So agus sin an fá má dean tú mar hamplan is ní féidir
gut a héhú, so tag mar nas rís go dtíon an tanim óin. A óin, dá éann sé a hóin, cílann sé sin rud ag an eile ar fad. A TH ó fada IN. Ní gáil sin astrú. An darlíonn sé sin. Tarlíonn. Marall go mín siad a chur bé mé an H. Sinné. Líonn sé le réún, má deirtar leatsa sa rang, má deir an tag a scóir le ón múntóir tógann sé H na dhéag. Well, betú a bónc má hagan son go dtíon nguta, mar ní H atá gceist an éachar ach buinn sé se le cuasaí fuime. Right? Agus ní féidir le go a héhú. Right? Tuigim. Buinn sé le cumsan. Agus tá sin nádortha, don airtha ní féidir. No, go gurn tú séhú ar an litir más féidir. Tá sé nádortha nach gurn tú ar cunsan nó L nó ó nó N. Ach, Sinné. Néirtha go gurn tú H seans go meach marúil ar bhain. Ní féidir le L a héhú, ní féidir le N a héhú, mar is lachta géad, liquid consonants. Ní hasin bheith róheic nóil ach tá na nithe se táchtach, agus chuir me le héad a bhaim chomán ar bhím plé leis an gáil an chlasicach, mar buinn sé ar fad, buinn sé se le cuasaí fuime. Ní mar rá gur bhain an líoch se le filiocht bhéil nó le cóhéics béil, ach buinn aber mis nithe a bhain le cuasaí córd agus mar sin gan bheith róheic nóil, buinn sé le cuasaí fuime. Rím. Ja, godíirech é. Mar sin má deirm se le duine leanan H an bhí Gairmeach. Well, chuir mé marthal ar rinne, láirech bán, mar tá me measca suas gá rud, choras leitse agus choras fuime. Mar sin deirm le duine cad a chlosin tú, nuair a deirm se mar hampla a chiaire. A glosin tú sí, ní ceart go glosfa má tá mar a gart. Nó a íochra, ní chlosin tú F, mar séhú ar F, I má sé ceall agus cloise tú díirech an guta an son ia, right? Agus tuigeann sin an crucha go bhíon a gumsan sa rangan agus bríonn sé. Dóibh son digan tú, dóibh son atá bíon cuidhadaine dhéanaan an réil an UCD agus déanaan siad an teangálaíoch chumá agus tuigeann siad an son tuige minis. Agus I gás an urú, cén fá nachil éon like so an arú ná nasalization den céine. So nach nasalization de S nach corgamic no, beidir nach de S no a céim fan nach a bhéin Z ann. Well tá an gáil an chléire. Bhfuil? Tá. Well sé sin tá an gáil an chléire sa tá Z agat. Sin an orcáil. Ní ha? Mar hampla dan éir fanis seasamh agus an son dá seasta. Ach ní chlosin tú sin in is héile ach go caiinteoirí os ciún íse fé le a chéire. Ach má hen tú gotí na stadéire tá déanta mar hampla Gaeilge chléire, tá go an trasin Gaeilge chuna mar a Gaeilge na leráin bhega feice tú sin. An teanga bheo. An teanga bheo godíireach é feice tú sin, feice tú an Z mar chótha. Ach ní bhfuinn sin ach le Gaeilge chléire. Agus cé áit go dtír chéirí na díirech an S sin. Okay. Right? So dá zífa. Sin an rud? Dá zífa síos. Spéisiúil. Yeah, mar an torú chun tú mar hampla dá mrisfá, dá núnfá, agus a ríis an rud leis an S ná gonentar é a rohú, so dá jasfá. Sin an rud hála sé dom cúplaúir cinál gan nádortha de hasme sa chaint. Well, lífá nú chola sé féin, mar nuair a deirm cléide tá a caint gan áras a réil an vír agus a réil an íhráigh chéanana. Níor leabhar mé riomh Gaeilge le mechanna her aber ach just tá sé spéisiúil. Choláiste go bhaig. Ní bheith ach just is toch a gram intin ag aibbrú is a rá caiidú arúachar an sa agus agus an rud a chéalaíonn an rud a chéalaíonn orú go bunúsach ná bhfuil tú blokáil amach fuime. So mar hampla dá mrisfa ní chlosin tú an B hiile chlosin tú M. Tá sé sin blokáil amach déad far. Arú. Sinné banúsach is orú Tá tú blokáil. Tugtar mutation nó eclipses agus cad spríle eclipses cuoine ar an ngelach, right? Sé sin go múchttar an solas na Gailí. Agus sinné go banúsach atá gceist múchan tú fuim agus chlosin tú fuim eile na bhart sinné ina bhart becheart marrá. Ach uaireanta chlosin tú fós bín sé difriúlaigh bra air an bhfuil an céad litre eile cuil nó lehan nach míon. Mar hampla is chéar as mar hasamh dá nún fá dá ní félum smíon féidir cheanan is dá mrisfá. Buinn se le cáíocht be an cúnsan raige mert an cúnsan eile lehanú chéile brathir a ggóhéic san bhfuil sé rud a hálííon péiscéile.
Ní mai bheith róheic nuúlach. Is málam na ceisna seo chuirt agus tú as mar chóirach. Agus cad é an lead is mó atá agat I déobh fálam na Gaeilge? Well, an rud a deirm se ins na rangana agus an rud a deir tá smaoine bhíine sé roioine bheith a dírig fás a chur an gáileann gan bheith díircha bra chóhéic san ranga. Caihan tú chu debre féinna dhéanamh ní raibh sé seisteach sé osmósis mar a deirm sa rang. Mar sin deirm le daine mar hampla a hagan isteach bheith taíí chu beidir chaún teháin nó chaún teile ón scoil mar hampla beidir gur láir múnteir Gaeilge na mún, nó Gaeilge Ollscoile, nó Gaeilge chun ach ránig an son chlár fellile radio agus mollam do riine éisteach leis na chláir anmhra a bhíon siú Gach lá radio na Gaeltachta an saineolaithe nó scéalaníir nó bhfuil is go tá siad san ann agus bíon scan na Gaeilge le clos ins na canúntí a bhainean leis na ceanta sin agus mollam do riine ceanna cosan na ránú éisteach lo mollam do riine písa léthireachta go ghramadúil dhéanamh sé sin beidir na fáilnach alt ach é sin le ghramadúil agus rudí a thuút féin ara agus an gánas de tain betú gníomhúla sin déachs go gníomhach an son a féimúleis go gníomhach beg sé sin a gceist. Na háráin an seanós tá annach chud ghramadaí únta san chomá chéanna an Tuiseal Gairmeach mar hampla a rónalóg etc. Tá Gaeilge bhí ananta san ach ní maránis sé sin a rís cáróig dar lumsan na faoin nó an tiún a rán leis an déachs leat darlum éisteach an son agus má tá áránaí brean seanós an son beg fuimin na gceist chomá chéanna tá pakáis ar fadán. Agus golóir na hana cainte bhrin leis an rá. Tá agus tá gá leis an severis sin darlumm anthach bhfuil is agat? Cinnte. Go deas agus cleachta a dhéanaan mástrucht. Cleachta a dhéanaan mástrucht nó buan bra digan tú dietfá rud a bhuaanú a bheith beidir agórach nó mí chraoin. So tá cleachta an ceart golóir ach cleachta bhain beidir ina bhfuil tú géisteach le caiinteoir a bheith ar le bhéal eile nó a rí sé géisteach leis na chláracha san ar an radio cloise tú caiinteoirí breathan son agus déir níor smaoinnig mé sinnaí. Sinné tá gceiste gom le cleachta chomá digan tú. Má bhíonn tú díreach cleachta le bhéal amháin fannig tú ar ardchlár agus ní raig éon dulchan cín agus sinné go banúsach atá wet nó ón bhla mór tangan. Éine tá géisteach le seo tá gur dulchan cíní anmh. Se agus istálim leis ceiste nach chur rudí aber na nithe churis a hadig éis chum san is níos túisce rudí bhí denmh tinisteit nó rís deirm se gánaíns na rangan má tá rud a chorasteit nó denmh tinisteit tá a chúis le sin agus bí oscailte chuige aber tá sé chorasteit nó tá sé difre nó deoranta ar chúiségin ach is má an rud an son an cheiste leanúnt agus an freagráil. Agus tá rá cheiste go. Ábhair gofuid caint san óra so cos céimena agus tá idir géar ágóil siad mór bheith cos céimena móra ann ach dá méidir ágóil siad anna bhór an cordamrá cos céimena anna bhór nó cos céimena anna bhóra. Well tá dáró da. Tá dáró da. Go bunúsach má dean tú táim site cos céimena anna bhóra, ne? Tá agat? Anna bhóra nó anna bhór. Well, an rud leis an anna bhór an son, sé tá an teicen san ná atá anna bhór. So táim site cos céimena idir lúbíní atá anna bhór. Ding tú? Ach, cos céimena anna bhóra go bunúsach sé tan sanna gut ná adíocht tá cáilú an animocail agus tá tainimocail snifir olara. Mar sin lí sé tána an difriocht idir an dáthais adíochta sa Gaeilge an ceanna rán le struchtúr bríthirtha mar hampla na buachalí atá anna bhór. Ach na buachalí anna bhóra a mos a fáirc. Sé sin na buachalí atá anna bhór tá an adíocht an son na go bháil leis an struchtúr bríthirtha. So adíocht an son an dáthais adíochta diaad fárá. Yeah. So tá an dárad ceart a go gásanna difriúla.
Dis féidir tuigim can héobh gnéireacht duine céimena tána céimena anna bhóra a mohan sin. Ach tuigim chomá can héobh gnéireacht duine tána céimena anna bhór a mohan sin. A tá anna bhór tá tuice. Tuigim tú? So tá dáród. Yeah? Ach níl siad ceart na cásan na céine. Bhfuil. Cheap mé gur hiigméid se níos luúthe. So bud a méanará tá scanán anna spéis. Tá scanán anna spéisiúil. Yeah. Yeah, agus tá scanáin anna spéisiúla siúla lá na carach. Okay, so tá sin tá an dáhard ceart. Ní bheith an céic an ceart. Well, má déad mé seafiach, tá scanáin spéisiúla, okay, go bre. Ach an son, beidir go siad níos móna spéisiúil, tá siad anna spéisiúil. Tá scanáin anna spéisiúla nó fíor spéisiúla siúl I lá na carach. So cén sa scanán tá gist scanáin ar spéisiúla. Agus sin adíocht tribúach. No. Adíocht cholíocht an cholíochta. Go dtíadach é. Ní bhím go mális na termí se. Is cuma, agus go dtigann tú. Ach an son tá scanáin atá fíor spéisiúil siúla lá na carach. Right? Atá fíor spéisiúil tá an adíocht an son nó atá anna spéisiúil go bháil leis an struchtúr bríthircha. Right? Sin atá gastin san le attribúideach an son. Okay. Right? So, an defir, tosna go hanna hín plé leis buachal das, buachalí dasa. Right? Fecim na buachalí dasa a mohan son. Fecim na buachalí cardúla a mohan son. Kensáis buachalí tá siad das o tá siad cardúil. Ach, tá na buachalí atá cardúil a mohan son. An son tá an adíocht go bháil leis an mríthir atá. Sin an fá. Sin an defis. Ach orintanta ní déirtar an atá, tá sé intuige. Tá sin tuige, yeah. Godíirech. Agus ceann eile, ihe ias hiúin. Se. Ba ihe ias ciúil a gomanacht. nó ihe jazz ciún. Ó, go bra, déirhann se gona ihe ias hiún. Ihe ias hiún, yeah. Bhí ihe ias hiún agin. Cén sais ihe bhí godas agus ihe bhí ciún. Se, ach don néirín greibhann ihe jazz ciún. Ó, se. An tá brí beag an difriúla sin. Tá, mar a ríis tá an das agus an ciún go bháil leis an mríthir. Bhí X nó Y nó Z das ciún. So ní léon bhaint níl an adíocht a cáilú an animocail tá sé go bháil leis an mríthir. So an difid idir an adíocht a rán leis an animocail, deidir a gcónaí focail sclábhúil, sé sin leanthach sé an adíocht ó heh hiisiilde, ó heh ihireachta, ní hálaigh atá gás an hadíocht atá go bháil le struchtúr bríthige nó an adíocht attribúideach attributive. Okay. Good jazz. Sin é. Tá míle fáilrát. An bhfuil éonrad eile bechóirúine phlé. Well, díadach táim se anthóca leis an podchraoladh agus hatú le molla as a le héad a chur ar bun agus bhhaile a bheas go nglacaigh na dtíine éisteoidh lumsan is leis se sa sprid ina bhfuil si I gceiste gom. Sé sin ará níor bhhailm go brach sim rinne a bhuacha nó beidir buinte ó bhanín éine ó heh na tangande agus tíadach a gcónaí bí chur na gceistena agus léamh agus mar sin is próise bheith fálam tanga. Ní thugad deireadh leis go brach nach úntaach an rud é sin. Braim go sé nó dul hiag an bhíolóir. Agus bín siad rála nabí siúcra, nabí duine seo agus fágaman fiolóir gachúir scebh lein. Agus sin tríéis go lá téimreis go dtíon gnáhéil agus sinna mar díhall ag scoúpa íochla ach ní gá chuilear a leanúnta a hiiscint fiú. Ní gá. Agus gan bheith díanart féin. Sin cheart an duine bheith dían ar féin. Ach, díadach leanúnt leis agus leanúnt de. Anías, agus sin dhéanamid. Yeah, go dtíadach é. Gur míle maith go sa bhéhín. Míle fáilrát a chéara. Mas chuid creisna ragart inniu. Bína guibh what the focail lumsa Ciara Ní É. Má tá ceist ar bith faoin Gaeilge ag dó na ggéirbhe agat, féidir tú teaghála éanamh lumsa ar na meán hóisialta ag Mise Ciara, agus déanaí mé cínte é a chur ar dhuine de na síhíní sehre. Buchas mór a ríis le first na Gaeilge agus leis an folklór nua Baile Gaeilge as an uiriocht. Míle buchas leis an geoltóir siomha as an track right from the start atá mar cheol ahantais an chlóir. Buchas ó chrí le mhaith sa chathír an tachtain seo Meidhbhín í Úrdail, leis an inaltar fuama an seo I Studio Radio an Lifa Mark O'Lunchig agus buchas mór libse a éistóirí. Ná déananig I dearmid is fear Gaeilge chlichte ná Gaeilge bhriste.